don't look so good. Ha baby, sina një lately, shkundi muj spam, edhe dhe I treti, sanet po ndrojnë të më koni njeti, po është jam ma ju bashik. I dobar dan svima, ovde Povetovi kerovi, inače jedan ker hvali, to jest Marko. On je zakasao u selo, da vam kažem, tako da ja ću da snimam danas pizza deliver. No, zamračio sam koliko sam najviše mogao. Pa, mogli bi da počnemo. This game, only, znači, ne smije da igram deca minus 15 godina, dobro, imam 15 godina sredite. Som... Što god ne sam opet. Ajde zvoni. Op. Pa što laguje? Kone. Pizza deliver, ajde. Okej, babaki. Postavim da pipu. Ajde si idem, bre. Kurac. Op! Oni ljudi, ja sam slušao. Uzmi bre taj majmune. Možeš tu? Aaaa, jebać ti majku pučku. Šta ovaj? A, bre, narkomane. A? Daj mi to govno, vem ti familiju. Koji je ovo kurac? Hop, evo. Dobro, gdje sam. Aaaa, ti materu pičku da ti jebem! Aaaa! Što je ovo, već jebem u familiju, ja nenormalno izlazi napolje, jebem ti familiju. Kurac! Ale, ima da rogulj. Jebem me u dupe, ja. Ima neku stvar. O, vidi! Neki me prati svoj. Op, končajmo da ga jašemo. Odite jašne, ne malko. Konča ako je ritme na tebe. Yeah! Nek stavimo da se djebaš. Imamo I trotineće. Hoću si idem I bem familiju ja. Op, što je ovaj? She's phone. Kurac, nema što uzmi. Što sada rajne bem ti familiju, a? Ajaj ti mater, ti jebem u pičku da ti jebem! Vidi, neka teta tamo šeta. Aj, vas susro. Ajmo si mi to dobro. Prijatnije. Ja sam si ljudi usro. Ne zamerite mi. Koji kurac! Neki bu zove na telefon, majke bu ga nabijem, sad neću da idem gore.
Ne mogu, ne smem. Ajmo majki, vi ga nabijem. Ma što ga jebem. Idi u pičku materinu. Javi se mi mu. Op. Ne seri, brate! Miš u pičku materinu, znaš? Vidim ti familiju u pičku malu. Gotovo, brate, ja sam se uspio. I to bukvalno. Op! Sneška neka. Timori! Jebat ću ti familiju ja u pičku malo, a? Miš mamu ti jebem u pičku ja. Ljudi, ja sam se ustro, brate, što ova radim. Čekići se namočam sad u lavabo. Mogu se namočam, nemam često. Jebem ti familiju ja u pičku malo, znaš? Ljudi, hvala na gledanju. Ja sam se baš ustro. Ovo je naša mikrofona letoga. Nadam se da vam se svidao ovaj video. Ako vam se svidao, lajkujte, šerujte i nemojte da subscribe-ujete klip, subscribe-ujte kanal, molio bi vas. I do sljedećeg klipa, doviđenja.